Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv yog me ntsis los nag thiab no ces vaj tse khaub li no na. Rab nqa saum no los yuav dam thiab lauj, tsis muaj nyiaj yuav thiab, ua tsev thiab ces nqa qab tsev yuav dam thiab na. Ces tsam no ces los nag tas tsam no ho tshav tshav ntuj tuaj thiab na. Ces tsam no yog 11 moos lawm ces los kib ntses noj li no xwb lauj, lawv tag tag kab mob xwb ces noj cov zaub li no thiab los kib cov ntses no na. Tus niam tsev tab tom txhoov cov taum no tsis muaj zaub noj thiab ces lam noj li no liam noj ntses li no xwb na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Yus xav xav kom muaj li luag los tsis muaj nyiaj thiab ces lam noj ntses li no xwb na. Ces kuv mus tua lawm ces hnub no kuv tsis mus lawm, hnub no lawv mus ib co coob coob mus tua lawm thiab. Ces kuv tab tom ua tau ib co pob zeb rau hauv no na. Co no ces kuv ua cov pob zeb ntim dej ua kom nws, no na, ua kom nws qhwv taub tawb no ces txias txias no ces rau ntses nws ntses tsis lwj na. Tau ib co ntau ntau hauv no na. Ces ua rau ces ob peb hnub thiaj mus tua tau. Thiab cov ntses no ces muab qhia ne yom, cov ntses no ces peb mus tua no ces tau cov ntses zoo li no xwb na. Cov ntses no ces kuv tsis paub tias nej hu li cas yom, cov ntses no ces peb hu, cov no ces kuv kuam cov nplai tas lawm, cov ntses no na. Ntshis xwb na, tsis muaj pob txha los na. Ib tis tug pob txha uas hais tias me ntsis tus pob txha nram no thiab tus pob txha uas caj qaum xwb na. Ces nws yog ob, nws yog qhov xwb ntag, tsis muaj dab tsi pob txha los na, tseem ntshis xwb. Yog nej leej twg ho xav tuaj nrog kuv tua no los ho tuaj nrog kuv tua ntses noj na. Ob hnub no ces muaj ntau ntau li. Nej tuaj no ces tuaj ob hnub no tuaj lub sij so so no ces thiaj li mus tua tau, yog lub sij no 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 ces kuj mus tua tsis tau thiab, yus mus tua tsis tau ntses na. Kib me ntsis kom nws so, nws so tsis tau txog pom. Ces tsis muaj zaub noj na. Qhov no na, qhov no no ces kuv tsis muaj av hlo tag nrho na, kuv lub tsev no ces tsuas yog ntawm no los xwb na. Ntawm qhov lub tsev hoob nab no los rau qhov no los xwb na. Ces qhov ntawm no no ces nws muaj ib tug kwj, puag thaum ub no ces lawv kuj ua ib tug kwj los qhov no los nram na. Ces kuv lub tsev ces yog qhov no xwb. Nej ho pab nrog kuv saib seb kuv cov av ntau npaum li cas thiab zoo cas nawb. Kuv los muaj ib tsoog tsob no txi txiv ntau ntau liab vog tej no na. Xiv ntsuab vog tej no ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Qhov no no ces kuv lub tsev ua mov na. Khoob vom khoob vus li no xwb na. Pem no no ces kuv ho thaij ib daim ntaub xwb na. Peb hais tias ntaub npas no tab sis lwm lub teb chaws lossis nej lwm lub qhov thaj chaw qhov twg nej ho hu li cas yom. Ces ntawm tej no ces khoob vaj khoob vus li no xwb na. Tus nqaj saum no los haj tseem yuav dam thiab. Tshwm tshwm tas lawm qhov no ces yuav dam na, dam qhov no lawm, tab sis tsis tau poob xwb na. Tab sis nws yuav poob thaum twg tsis tau paub, tsis muaj nyiaj thiab ces kav liam lauj. Lam nyob seb thaum twg yog muaj nyiaj no mam ho kho. Ob hnub no ces kuv tsis muaj nyiaj lawm thiab. Tus ntses no ces nag hmo kuv ci na, kuv muab ci lawm tab sis nag hmo kuv, wb ob tug noj xwb no ces kuv noj tsis tau npaum twg no ces no wb noj tas ib tug lawm tshuav tus no na. Tus no koj ntsia nyob no xwb yog li yuav luag muaj, tus no yog muaj 5 laj na, 5 laj tab sis Koj ntsia nyob no xwb tab sis nws muaj tsib lag na. Nws ob tug no ces yog tau 1 kis lus lawm. Tsis muaj ces lam noj li no xwb. Nyab Laj tab tab lawm thiab ces kuj mus ua tsis tau dab tsi. Mus ua tsis tau zog los yuav zaub noj xwb ces noj li no xwb. Phooj ywg sawv daws. Noj li no xwb na. No na, tab tom tso rau su mov no, rau su no na. Wb ho tseem tshuab ib tug me ntxhais me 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 nyob qhov no hov na, kos mas heev, kos xov tooj heev heev na, saib xov tooj kawg na. Yog tus no no ces wb tus ntxhais hlob, yog wb ob tug me nyuam xwb ces wb tus ntxhais hlob, wb tus me ntxhais yau ces nyob no na. Ces kuj yog ib lub neej txom txom nyem thiab, ces lam nyob li no xwb na. Ces wb no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, tshuav ob peb hnab nplej no yog mob mob kab mob lawm xwb os, wb tsis muaj dab tsi thiab ces wb tshuav ob hnab nplej no coj los noj xwb na. Tsis muaj zaub noj ces tsis yog muaj mov noj xwb ces kuj yog ib qho zoo zoo lawm. Wb los liaj los kuj tsis muaj thiab na. Qhov wb ho tau nplej ntau ntau npaum li no, hnab li no nej pom no na, kuv thaij nej pom no na. Yog wb mus qiv Nyab Laj li tej liaj Nyab Laj tsis ua no ces wb mus qiv ua no ces ib xyoos hauv no ces wb them li Nyab Laj li uas 140 kiv na. Li uas raws li uas Nyab Laj hais no yog li uas plaub xauj no yom. Plaub xauj ces ib xauj qhov yog 360 mét vuông no, 60 mét no na. Ces wb Nyab Laj hais tias plaub xauj no ces yog kwv lam li uas 3,68. Tej zaum 3,64, tej zaum li uas plaub tsib puas lossis plaub txhiab qhov na, ces mét vuông qhov na. Ces wb ib xyoos no ces ib vum no ces wb muab li 140 kiv rau Nyab Laj na. Ces tshuav li cas no ces yog wb, ces tshuav qhov no xwb na, wb tsis muaj liaj thiab, ces tsuas yog muaj mov noj thiab zaub los wb lam cog ntawm tej lam noj liam li no xwb na. Ntses mas ob hnub no muaj ntau ntau, peb los nyob qhov no no ces kuj yog tau lub pas dej fais fab lossis peb ho mus tua no ces los kuj muaj ntses noj. Nquag mus no ces kuj ho muaj tau ntses noj na, noj txaus na. Ntses ces kuj muaj ntau ces peb lam noj li no na. Es nej ho los nrog kuv noj su ua ke os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tsis muaj zaub noj ces lam noj li noj taum thiab zaub nplua thiab ib tug ntses thiab na. Ces no peb noj mov ua ke na ib tsoom me phooj ywg. Li no na, tsam no ces noj mov tas li no na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces tsis muaj zaub noj ces noj li no xwb, noj ib tug ntses thiab, noj ib tug ntses thiab, noj taum paj thiab noj zaub ntsuab no na. Cov no ces zaub nplua no yom. Ces kuv thaij los xaus li no, yog qhov twg tsis zoo no los thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab na. Es peb mam sib ntsib dua tsoom phooj ywg.